Bore da, dyma'n myfyrdod ar gyfer Sul y Blodau. Ga i weid ar y dechrau gynta y bydd oedfa cymyn y Pasg ar y Zoom gyda fi hanner 10 bore di Sul nesa. Hefyd ga i atgoffa chi am y wefan. Mae yna rai wedi tanysgrifio, chi'n pwysio'r bwtwm tanysgrifio mwyn cael gwybodaeth ac yn y blaen o'r wefan. Mae'r wefan yn un gynhwysfawr ac arbennig ac byddwn ni'n hoffi llawer iawn mwy mynd wrthos yma at y wefan ac yn cymryd mantes ohoni. Wel, Sul y Blodau. Ar Sul y Blodau tyrd yn awr a doed yn nefol wlith i lawr, ro help i foli mab y nef a rhoi'r Hosanna iddo ef. Wy'n mynd i ddarllen ychydig gwadnodau o lyfr Secharia, lle mae'n rhagweld yr hyn fyddai'n digwydd. A'r llyfr Secharia yn yr Hen Testament wrth gwrs, felly rhagweld mae e. Dathlwch bobl Sion, gweithwch yn llawen bobl Jerusalem. Edrych, mae dyfrenin yn dod, mae'n gyfiawn ac yn achub. Mae'n addfwyn ac yn marchogaeth ar asyn, ie, ar ebol asen. Byddai'n symud y cerbydau'r rhyfel o Israel, a mynd ar ceffylau'r rhyfel i ffwrdd o Jerusalem. Bydd arfau'r rhyfel yn cael ei dinistrio. Yna, bydd y brenin yn cyhoeddi heddwch i'r gwledydd. Bydd yn teyrnasu o fôr i fôr, ac o afon Eufrates i ben draw'r byd. Wel, fel ych chi'n gwybod fel wir y Sul hwn, sef Sul cyn y Pasg yn Sul y Blodau, oherwydd yr arfer o addurno beddau a blodau. Gellir olrhain hyn yn ôl i'r 15fed ganrif, pan oedd hefyd yn arferiad adeg y Nadolig a'r Silgwyn. Daeth yn fwy poblogaidd ar ddechrau'r 20fed ganrif, yn arbennig yn ne Cymru ddiwydiannol, a mae'n parhau wrth gwrs yn arferiad cyffredin heddiw. Mae'n rhyfedd ar Sul y Gymanfa i bobl Capel Sion a fydden nhw'n gweld fynwent yn llawn blodau. Ar Sul y Blodau byddwn nhw'n cofio am Iesu'n marchogaeth i Jerusalem ar gefn asyn. A'r bobl yn teinu dillad ar y ffordd ac yn chwifio dail palmwydd. Ac ond dyw Sul y Palmwydd yn enw mwy addas arno. Ond ei ystyr a'i arwyddocad sy'n bwysig. Ac yr oedd y rhai ar y blaen a'r rhai tu ôl yn gweiddi Hosanna. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Mae'n amlwg fod Iesu wedi paratoi'r orymdaith hon yn ofalus ac yn fwriadol. Mae'n weithred ddewr. Nawr mae'n cyhoeddi'n agored pa fath o frenhiniaeth y daeth yn enw Duw i'w sefydlu. Adfer y deyrnas i Israel oedd gobaith llawer trwy ddill milwrol, fel y brenin Dafydd yn Jerusalem, neu trwy ddill goruwch naturiol. Gwahanol iawn i'r disgwyl oedd ffordd Iesu o Nazareth. Ie, gorymdaeth Sul y Blodau. Ond oes neb yn hawlio mwy o gyflog, neb yn bloeddio mamodau byw gwell, neb hyd yn oed yn protestio yn erbyn yr awdurdodau. Gorymdaeth araf heddychlon, a'r asyn bach yn pennu'r cyflymder. A dyw'r un sydd ar gefn yr asyn ddim yn bygwth neb a'i hawliau. Ni wedi gweld sawl protest a gorymdaeth yn ddiweddar, ond mae hyn yn wahanol iawn. Doedd dim gweiddi, hawlio a protestio. I'r awdurdodau, oedd y cyfan yn joc braidd. Digwyddiadau Sul y Blodau oedd pregeth weladwy Iesu Grist i argyhoeddi y bobl gyffredin ar awdurdodau. Dyma'i apel olaf. Mae'n pledio gyda nhw. Newch i gerdded fy llwybr i, neu ydych am fyny troedio eich llwybr chi, llwybr trais a llwybr talu'r pwyth yn ôl. Mi allai'r Iesu ofyn yn union yr un cwestiwn heddi, ond ni allai fe. Cyhoeddi ei fuddugoliaeth ymlaen llaw o wna Iesu. Gwel y goron heibio'r groes. Mae'n dathlu'r fuddugoliaeth cyn y frwydr. Ar Sul y Blodau,
Mae'n bwysig cofio nodweddion y deyrnas y mae mor sicr o'i llwyddiant. Ni ellir ei sefydlu trwy'r rym milwrol. Yn ôl Secharia, roedd Effraim wedi ymddiried mewn cerbydau a Jerusalem mewn meirch. Dyna fi gobeith, ond yn awr, medd Duw, fe'i torri'r maith. Mae yn dod i Jerusalem ar gefn asyn, symbol diamheol, mae arfau Iesu yw tynerwch, gwileiddra a heddwch. Ni ellir sefydlu llywodraeth Dduw yng nghalonnau pobl trwy ddilliau'r hyfelgar, a mae hynny'n barhau'n wir hyd y dydd heddi. Ateb Iesu Peilat oedd fy mrenhiniaeth i ni diw'r byd hwn. Sefydlir hi drwy gyhoeddi'r newyddion da, ac efe elefara heddwch i'r cenhedloedd. Mor weddaidd ar y mynyddoedd yw traed y negesydd sy'n gyflawn wedi'i wreiddio mewn perthynas â Duw. Adlewyrchir hyn mewn cyfiawnder ym mhob agwedd ar fywyd, economaidd, gwleidyddol, biolegol a chrefyddol. Teyrnas ddi-derfyn yw, a bydd ei lywodraeth o fôr i fôr ac hyd derfynau'r ddaear. Mae hwn yn neges cyfarwydd ar y Sul penodedig yma. Ond da oes rhywbeth newydd yma i ni. Pan ymwelodd y diwynydd Ffrengig Henry Nouwen a St Petersburg yn 1986, aeth i weld llun oedd wedi creu argraff fawr arno, pan welodd gopi ohono ar boster rhyw 2 flynedd ynghynt. Gwaith gan yr arlunydd Rembrandt oedd y llun, a'r testun y Mab a Fradlon. Roedd y llun yn hongian yn yr Hermitage. O canodd o'n welwyr wedi ymgasglu i weld gwaith y meistr, ond y wahanol iddynt hwy, roedd Nouwen wedi cael caniatad i eistedd ac edrych ar y llun am maint bynnag o amser a fynnau. Bu'n syllu ar y llun am oriau, a'r hyfeddu, oherwydd roedd lliwiau'r llun yn newid yn y golau naturiol wrth i'r haul symud heibio'r ffenest ar llaw, gan amlygu gwahanol agweddau y llun. Gweld rhywbeth newydd, gwahanol yn y cyfarwydd. Ac ond yw hynny pan bod e'n digwydd yn rhoi gwefr iddyn. A Story of Homecoming yw is-deitl llyfr Nouwen ar y Mab a Fradlon a darlun Rembrandt. Hen stori gyfarwydd am y mab yn dychwelyd adre. Ac felly heddiw hefyd, Sul y Blodau, hanes y mab yn dychwelyd adre. Nad fel mab y caiff ei gyfarch yng ngeiriau'r hen broffwyd, ond fel brenin yn dychwelyd i Seion. Tybed, beth newydd a welwn ni yn y cyfarwydd? Ond nid yw un bryd i ni agor yn breichiau a chroesawu'r mab adref. Ym mhob cymdeithas, ym mhob cyfnod, mae'r dorf yn barod i floeddio i'r gad, i'r frwydr, ymladdon i'r diwedd. Ond mae yna unigolyn ym mhob cyfnod sy'n dal i farchogaeth ebol asyn gan alw am ddilyn llwybr arall. Roedd y dorf yn Jerusalem wedi deall ystyr ei weithred o farchogaeth asyn yn hytrach na cheffyl. Arferai brenin ddod i ddial neu rhyfela ar gefn ceffyl. Dod mewn heddwch byddai brenin ar gefn asyn. Mae yna lawer yn ein byd ni heddiw, heb ddeall ystyr ei weithred, mae'n amlwg. Am y geiriau'r diweddar barch ti Elfyn Jones yn canu'n y cof, o doed y deyrnas nefol da diw'n gweddi dair ar ran pob gwlad, dyfodiad hon i galon dyn, a ddw genhedloedd byd yn un. Dyna'r alwad i ni ac i Gristnogion ym mhob oes. Erbyn diwedd wrthnos, oedd y gŵr a farchogodd i Jerusalem wedi'i groeshoelio. Ac ar y groes gwrthododd daro nôl, ac yn ei chlywyd yr un gair o gasineb. Hawdd iawn fyddai iddo regi'r milwyr oedd yn pwno'r hoelion i'w gorff a'r terfysgwyr oedd yn ei watfar. Gallai'n hawdd gyhuddo'i ddisgyblion o'i adael yn o'r ei ben ei hun, ond gwrthododd wneud hynny. Beth wnaeth e felly? Caru, maddau,
cofleidio a thrigarhau. Dyna nodweddion y deyrnas. Fel hyn mae'n rhaid byw, meddai Iesu, ar Sul y Blodau a Gwener y Groglith. Dwi'n cloi gyda 3 gosodiad i ni ystyried yn ystod yr wythnos fawr sydd o'n blaenau. Ar Sul y Blodau, mae Iesu'r Iddew yn herio ei genedl a'i grefydd. Codi grefydd o bydew materoliaeth, llygredd a marwolaeth. Dyna'i nod. Yn ail, pregeth weladwy o digwyddiad Sul y Blodau i argyhoeddi'r bobl gyffredin a'r awdurdodau. Ac yn trydydd, dyw dynol ryw erioed wedi gallu dygymod a gwileiddra i fuddod troi'r foch arall a chyrfed yr ail filltir. Geiriau gyfnod yr Iesu neu geiriau un cyfnod ni. Penderfynwch chi. Paid ag ofni ferch Seion, weled y frenin yn dod, yn eistedd ar ebol asen. Mwyn ei enw. Amen. Mae nifer wrth gwrs wedi rhoi blodau ar feddau anwyliad y penwythnos yma. Gadewch i ni ddechrau'n gweddi mewn tawelwch a meddwl a chofio yr rhai yr ydym wedi colli. Yr rhai yr ydym ni'n hiraethu amdanynt, ond yn ei cofio gyda ganwyldeb. Gweddiwn. Dduw dad, cymorth ni ddod yn wylaidd at yr wythnos fawr. Glanhaf y ddyliau'n calonau fel y bydd pob myfyrdod yn deilwng ac yn glod i ti. Diolchwn i ti mae dod i gynnig gwir heddwch a wnaeth yr Iesu. Heddwch o'n mewn i ddifa llygredd calon. Heddwch i'r byd yn lle i frwydrau creulon. Heddwch y cymod. Dwg ar gof i ni mae achub nawr i wystyr Hosanna. Disg i ni ymuno yn yr Hosanna. Achub y nawr arglwydd, gwared ni. Rhod y wir ryddid i ni arglwydd. Mae angen ein gwaredu oddi wrth bob drygion ni, ac popeth sy'n diraddio yn ein caethiwo. Disg ni o'r newydd, nad casau yw'r ateb i gasineb. Nad bod yn dreisgar yw'r ateb i drais, ac nad talu'r pwyth yn ôl yw'r ateb i greulondeb. Diolchwn na dod fel brenin daearol mewn rhwysg a gormes a wnaeth Iesu, ond fel tywysog tangnefedd, i greu perthynas newydd rhyngom a thi, ac a'n gilydd. O ter dynawr waredwr da, ter nasa ym mhob calon, ymwyd pawb mynd orsedd wen ac ar dy ben bo'r goron. Diolch i ti o arglwydd ein Duw am ddydd fel heddiw. Dydd i floeddion uchel yw hwn. Y mae gennym Dduw i'w glodfori. Bloeddiwn yn uchel. Y mae gennym waredwr i'w goheiddi. Bloeddiwn yn uchel. A mae gennym newyddion da i'w rannu. Ond maddau ni o arglwydd ein Duw pan fyddwn yn dawedog. A ninnau a chymaint o gyfoeth i'w rannu. Os yw ein Hosanna yn ddistaw, maddau ni. Os nad ydym yn teinu ein cariad o flaen Iesu, fel y teinodd torf Jerusalem gang hynna'r coed o'i flaen, maddau ni. Ar Sul y Blodau,
byddwn lawen, bloeddiwn yn uchel, mwyn yr un sy'n dod, yn enw'r arglwydd. Amen.